Ting, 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 ting. Yan lang pala ini. Ano? Last mana ya? Kaya motorang berniang Akadiyay bumeladi mangat Akadiyay tiarwawi kijinawa Akamay gembuku melasak Ino kadiri tabung sareten ida kukie kenai yo Masalah nikah. aku salah dia nabar kabarkan sadaran nangarangkon apay malaurakan na taong kadit abuso poratayon Aduh. apte di anak ko panang ideng bawakan ay pinagas na nasang bibira so gaganasan tayo ato di ko betul di pato lalim menang akadiyay kerawari wadu kakeyay nalaya menadar eta warung bunga akhiran I know. Papa no. Nablagi dumikirin Nagusabay din namin laudem Akamada kayo sariluan Eba pangayan miyabiman Asasay nilatawaran kayong nanamiyan nagiyong Kasi may muda paratisan ay giraming bayanang naaditawan re-re-ikuran karawarang bikitan tang kapi akalang kapian No. benar ako kang udende putarin mo na urang Ikaw te ayay munye paratistan nasoakiyan na apakagiraw abad na kaya sasayani magpaparatisan ala diaratawatan siya ka manubay. Kaaban rakay kawudin napiyay kurang anasakan gagakasay ilakaw din narangitan ako pengambuaranian akaboy din na may nidilandin aduh pikirian kalai ay pulang mata
Oh, kita panagan man saja. na yautuam aso lumbegarun so melimbegadegeng ase potarim muna urang ako awangang ni panaman sakeyan dia ginganian sabep yang kaipantoneng gawe dia undo na pagpagapirang kadingin na ayapin deging aking na sawalalay gamay tateo arang pisay gare na ipiliw sa kadap kaadi may tadildig so kinidil salian ke may muda paratisan nasalakaw diniraga apa penayam berenian napuaw orong kanapi kay pay namang po saranaw mga muda paratisan sa ginatang puro din akakiyay suway sawak ako amapasay ikay duwe asimusamin na nasamin na di unay nakabakan na di katawin adi makapenderapan si mga muda paretisan kau kaya papan tunay no makamakaman natulog pa'y pantanan o ba imalaunan tisan nakapadi-padi ka mo mga muda paretisan na uwag kay kakasari sa duwet lupata kay barat to kapal ay galede binamban apay tila ka na setagibem sa inubay kore muna inubuwan papayungan nabuwaw so kapanganganan alay da solotan sa tayabuluan na akalimat nabuwaw si radio model sa tabuluan na akalim na tamanaki hadinasib na pwede kadirasolam sa'yo pagpurigunang kasupura na yaminitandem kami tebu maras tierra